Sub vesperum Polyphemus ad speluncam rediit, et eodem modo quo antea cenavit, id est hominibus, id est socii Ulixis. Tum Ulixes utrem vini prompsit, quem forte, id quod ei erat saluti, glu, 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 secum attulerat, et postquam magnum poculum vini complevit, glu, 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 et monstrum bibere iussit. Bibe, bibe, Polypheme, bibe. Polyphemus, qui numquam antea vinum gustaverat, totum poculum statim exhausit. Bene sapit. Oh. Ubi hoc fecit, tantam voluptatem percepit, et iterum et tertium poculum replere iusserat. Tum Polyphemus rogavit: Quo nomine appellaris? Ille respondit se neminem appellari. Ubi hoc audiverat, Polyphemus ita locutus est: Hanc tibi gratiam pro tanto beneficio referam. Te postremum omnium devorabo. Hoc ubi dixerat, cibo vinoque gravis recubuit, et brevi tempore somno oppressus est Polyphemus. Tum Ulixes sociis convocatis: Habemus, inquit, quam petivimus facultatem, ne igitur tantam occasionem rei gerendae omittamus.